Hambai, chini takhu Biplab no. Chung ichoi chini news o tei media coverage khaikani norok no khna. Chini taklai onnanno kubui ni je program ni slai taklai ni program joto ni slai success wng khai hing mano. Tangwi hing khe, chini oro, chini IPFT ni netritwo to tongo no, leadership to tongo no. Tripura ni je phainai rok 200 arounding to tongo no. Tini National Federation of New State, o jaga ni Monish Tamang, chini chairman soho, general secretary theke suru khlai khoroksa phano bad kwrwi kha, executive committee ni joto no tini present khlai kha, joto no attend tongwi, tongwi tini joto no tini IPFT ni Tipraland demand no jur golai support khlai kha. Sudu abo simi ya, sudu NFNS ni simi ya, International Human Rights Protect Commission ni Vice President khub juralu bason, juralu support khlai chini Tipraland ni je issue no twi bo ekdom details bo bo sai khna rikha. Bono omo hai je chwng national level ni je leader rok ni je support swkango kintu abswk khe manya. Tini ni je program bo kintu chwng abo mankha, joto leader rok no manmani bagwi. National Federation of New State ni je chini adong song no, borok no bo ang norok ni bisingtwi paiphlaiya hambai rohorna muchungo. Pasapasi norok je chini chwng bai baksa Tripura ni phaiwi chini je news no norok coverage khaimani bagwi norok no teibo paiphlaiya hambai yapharo. Ao, nwng taising je samani, abo bo chwng success. Chwng Prime Minister of India, chini Narendra Modi ji ni, bo jano chwng niji thangwi chwng office o thangwi kok salaiwi, a jaga chwng memorandum submit khlaikha, pasapasi Ministry of Home Affairs, chini Home office o bo chwng thangwi chini memorandum submit khlaikha, chwng niji thangwi. Kintu o jaga otirikto chwng jeta uansugwi maya, chwng uansukjakya je chini A K Mishra ji, bo Advisor North East Region, Ministry of Home Affairs, bini office ni personal secretary no pathogwi chini je program bo borok rohorwi, duijon official borok rohorwi chini yakni memorandum phaitlang thangkha khe bo. Aboni bagwi joto ni slai paiphlai hambai yapharna muchungo tini chini A K Mishra ji no. Boni bagwi chini chwng je uansukmani slai, aboni slai besi no success wngkha hinwi chwng tini joto no khusi. Pasapasi chini program paimani pore bo tini chwng Tripura Bhavan o je chini National Federation for New State ni joto leadership rok bo chwng achuklai kok salaikha, borok somorthon khlaikha. Abo bo chini otirikto je chwng jeta uansukya tongmani, abo bo chwng mankha, boni bagwi tamhinani chwng agini je program ni slai, wngkhe bini program ekdom special, ar joto ni slai success program hinwi mano, kha khlaio chwng success wngnai bwskango chini manmani abo chwng asa. Memorandum actually tabuk kwtal je borok ni niyom bo. Memorandum bo kebo rinani bagwi police rok se receive khlaio, aro thangnani kebo no riya. Hwnkhe request khlaiwi, chwng khub kaham khe request khlaikha, chwng sakha chwng alliance partner, chwngno kisa sujuk ridi, direct niji thangwi receive nanani kok salainani hinwi sawi request khlaiwi single ang general secretary hisabe IPFT ni ang saichung thanani allow wngkha, kintu normally taklai bui chini logi je soi satta office o je memorandum submit khlaimani ani logi no tongo police rok, police rok ano twlang thangkha, borok ni kintu memorandum police rok se rio, borok ni kuno representative twlangya. Sudu chwngno abo allow khlaikha ano saichung, duijon ang request khlaimani, o ekjon se manya, aro nong request bai chwng namani bagwi, saichung no himdi hinwi twlangmani bagwi, mane, ang borokno oro police prosason, Delhi police prosason no bo belai hambai yapharna muchungo, je borok ontoto chini representative ano ontoto twlangwi office o thangwi malai ri kok salaiwi memorandum submit khlainani sumung rikha, borokno bo ang paiphlai hambai.